Pem nej hab xwb ntawd. Cov no ntaus tooj nchuav los tooj nyoos na? Cov no tooj nchuav xwb. Tooj nchuav xwb. Tab nyiaj kuv nrov kuv thev nrov tshuab zoo hab zoo tshuab ne. Tsis paub ua rau li xwb tab mas tshuab los zoo tshuab tsawv. Tshuab los. Pa xwb tas, pa mus tshua zoo ne. Yog los zaj ua lub qhov ko ib nyuag loj ntsis no cas mus ntsis hab tas tab mas nrov kuv qhov ncauj cuag ntxais kub txhua li. Kho. Thaum sav niam pov tuam tuag sab nqa lawv rab tuaj pem, rab qhov ces nrov hab os, rab peb muab tshuab tshuab pem na. Rab qhov nti ua li os, Hmoob hais cov nplaim hauv ne hlais ua ntaj los hlais ua ntaj los? Ua ntaj yog zoo li raj nplaim, nplaim raj los yog ua ntaj los yog ua hlais txog tod ntse kiag saud. Ntaj mas yog ua li rab riam. Ho cov uas hlais yaj leem cov nplaim hmuv. Koj tsis saib qhov uas nrov zoo los yuav hlais ua nplaim ntaj los nplaim, nplaim ntaj mas nrov meej ua. Tus nti luaj no nim no Hmoob Xyoob twb tuag tas li, tus no yog tuam tswm mos yog tus no. Nyob tus npawg Tsua tus tub Nuj ne, tus qhov ua los nrov hab tsis nrov? Nrov, tus qhov kawm muaj kws los ntshe tus qhov nrov zoo. Nrov tab sis mas muab hlais cov nplaim ntev no mas niag tsis Xyoob Tshis no yog? Xyoob Tshis mas cov Xyoob Tshis mas thev dej hab ruaj ntawd. Ho cov nti lua no mas raws li nim no kuv hnov cov nej cov qeej hais qeej no ces Xyoob txi txiv tuag tag lawm no no, txiav tsis tshua muaj lawm no, puas yog tiag los tsis yog? Tam sim no Xyoob txi txiv tuag tag, noog tag rau Naj Yoos los tsis muaj lawm. Rau nram Theev Huav mas nws tshuav cov Xyoob nram ko mas nws zoo nkaus li yog Xyoob Puj Tswm tab nws ho tuaj ib cheeb tsob li Puj Tswm tab nws ho tsis yog Puj Tswm thiab. Tab mas nyias coj los ua mas tsis tshua tso siab rau qhov uas tshav ntuj ziab tej taws tej tsis tso siab. Nyias lawm mas tab twb yuav, yuav yog tsis tawg mas txawm tsis tawg xwb, tawg mas tawg. Yog no kuv txawj ua lub pob tsib kav dhos los seb lub pob tsib no kuv tig los hum ncaj lawm yuav tig los zoo. Lub pob tsib cia li mos qus ua xwb tab kawm muaj thaim muaj thawm los lawm. Tej laus hais pob tsib mas yog tig ua li rab no mas zoo haj li txaus siab. Ib txhia tias nyob saud li zoo siab, ib txhia tias nyob hauv nrog li zoo siab, ib txhia nyob sab tod zoo siab no. Yus cov, peb cov neeg ua qeej peb twb tsis paub ua li. Paub mas tsis paub tab puag thaum yus cov hnov cov laus hais mas cov laus yeej tias nyob hlo saum no hab tig sab no mas li zoo hab xwb no cov laus yeej hais li. Tig rau sab tom no hab nyob hlo sab no ces tsis zoo lawm no hais li. Peb mas, peb cov Hmoob Nyab Laj no mas lub pob tw ntiv tw no mas txawm nyob dhau tom no los tsis ua cas, dhau tom tsis ua cas ho. Hmoob Hmoob Nplog Hmoob Thaib no ces lub pob no dhau tom no tab mas tsuas lawv xwb, ho peb cov Hmoob Nyab Laj no mas lub pob no mas ho tsis kawg dab tsi los lub no mas nws tsis ua cas li ntag, tsis muaj chaw fim dab tsi. Tij laug mas hais li ko mas tias lub pob no mas tab twg yog ua cas ua los feem nyob dhau tus ntiv lua rau nram qab no, ho lub tus ntiv txug tom no mas txawm ua cas ua los yog feem nyob rau nram qab thiab, yog nyob dhau dhau me ntsis, ho yog nyob hlo ntawm uas lub thi nkaus no ces yus tsis zoo siab yuav thiab. Tej laug xij hais li ntawd tab yus tsis tau pom hlo ib qho teem tiv no tab sis muab tshuab saib tus txab qeej tod li cas yom. Mas yog npawg Toov ua na, npawg Toov koj ntu no cov xyoob no yog tias txiav cov ntiv loj hab ntiv ntev uas muaj xya dos ntiv no, cov ntiv luab puas muaj tsis muaj na? Yog txiav no tseem muaj tab sis mas yam xyoob uas tuam tswm tsis muaj lawm. Yog xyoob uas tias xyoob kav kub lub uas ko no tseem muaj thiab tab sis mas cov ko mas teb chaws cog los tsob puav lawm thiab tab sis mas yog kom muaj ntau hlo mas Xav Pas thiab rau tom uas Luj Hawm kws Es Npaiv ko mas haj muaj ntau. Peb no sawv daws kuv paub sawv daws cov xyoob tuam tswm txi txiv tuag tag huv li tam sim no tab tom pheej daj nruv nruv li xwb. Tsis zoo hab ua no ces kab koj lam muab txiav los ces kab muab noj tag li xwb. Yuav yog kab txi txiv lawm mas txiav los mas txawm muab hau txawm muab dab tsi tsis kav mas kab twb noj li xwb. Tab sis nim no nws muaj ntau yam xyoob puav leej ua los, yog xyoob uas lawv tias xyoob kav kub lub ko los rau tom Luj Hawm ces lawv cog tej niag hav tej niag roob li, rau pem Xav Pas tej muaj ntau li, peb yeej mus txog twg txiav txog ntawd li, puav leej muaj tau ua li. Yog thiab tshua sawv daws, yog tias leej twg ho xav yuav qeej no los ho hu xov tooj tuaj tshuav ob rab no ne, ob rab no kuv tshuab los hab ntag. No leej twg ho nyiam no los rab loj rab no ces 5 dos, ua nram qab taub tuaj rab no ces 5 dos hab ua ob nti. Ho rab no tsis tau ua sis rab no cas ua nram qab taub tuaj ntshe twb muaj 6 dos ntau me ntsis li, 7 dos nyob li. Yog tias leej twg ho nyiam no los sis ho hu xov tooj tuaj es mam ho muab xa tuaj mus rau ne. Qeej ces, qeej me ces nws kuj tsis nrov cuag dab tsi hab sis mas ua no ces cov nws txais ntiv xwb ces tshuab loj na. Kuv ces yog hlais ces kuv tsis paub hlais, tooj los tsis paub ntaus, hlais tsis paub hlais, taub tsis paub ua, tab yog lawv cov ua los zoo, raj qeej xu thiab txhais no ces kuv kuj kho los zoo npaum ib yam lawv hab. Yog leej twg qeej puas thiab leej twg ho yuav xav hloov nplaim no ces tuaj rau ntawm no. Lawv cov kws qeej los lawv kuj hlais los ib co nplaim rau kuv tso ntawm no hloov rau kwv tij neej tsa hab ces tuaj rau ntawm uas Npab Ia, ntawm huyện Npab Ia Sơn La no ne, kuv nyob nroog Npab Ia no ntag. Hais li qhov sawv daws paub li qhov leej twg nyiam no xav kho qeej los tuaj kho ho. Kuv tus xu điện thoại no npawb xov tooj no ces tias hais lus Nyab Laj tias 0972564765 no na. Leej twg xav yuav, xav kho thiab leej twg xav hloov no ces tuaj ntawm no kuv kuj hloov tau rau sawv daws. Ho yog tias hlais los no tseem yuav mus ntsib npawg Toov no, cov uas tus npawg Toov nqa ob rab tuaj nws lawv li hlais tau na. Ua tsaug. Teb chaws lab pej xeem sawv daws tsaug na, tsis txawj ua thiab ua tib co do dig ntsuav los twb nyiam tsis tsum los tseg, nyiam tsum no los tuaj pab yuav thiab txhawb nqa peb cov uas kws ua qeej thiab na.